Yang ni pơplih phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră ơi Luka pô mơyang, črăn 24, mă mơ̆ng glông 35 truh nao 48. Hrơi Khua tal klâo bơyan Paskha. Laih anŭn bơ gah ƀing anŭn gơñu ruai glaĭ dŭm tơlơi kơtuai jơlan. Hăng hiư̆m gơñu kơnăl laih Yêsu Khua lơ̆m Ñu ƀĕ ƀañ tơpŭng. Kơplah gơñu dŏ pơhiăp anŭn, Yêsu Khua dơ̆ng dŏng glaĭ tŏng krah gơñu, hăng laĭ kơ gơñu: Rơnŭk rơnua kơ ƀing gih. Pran hơngal hăng huĭ yơyơya, gơñu mĭn ƀuh atâo. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Yua hơget huang kơthuang? Yua hơget dŭm tơlơi pơmĭn anŭn tơbiă rai amăng pran jua ƀing gih? Anai tơngan Kâo, tơkai Kâo, Kâo pô lah. Rơbah Kâo hăng lăng bĕ, atâo hơget hmâo asar tơlang kar hăng gih ƀuh Kâo hmâo anai. Laih laih anŭn Yêsu Khua pơƀuh brơi kơ gơñu lăng tơkai tơngan Ñu. Yua kơ mơak gơñu ka ƀu tui gưt ôh, dŏ lăng lin. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ƀơi anai gih hmâo tơlơi hơget ƀơ̆ng mơ̆? Gơñu pơyơr kơ Ñu ha bơkrĕt akan pơhang. Hăng Yêsu Khua mă ƀơ̆ng ƀơi anăp gơñu. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Dŭm hiăp anai Kâo laĭ laih kơ ƀing gih lơ̆m Kâo dŏ hăng ƀing gih, amra giŏng djŏp tơlơi čih laih bŏ tơhơnal kơ Kâo amăng tơlơi phiăn Môsê hăng ƀing pô pơhiăp Adai dŭm tơlơi hrih mơyang. Lơ̆m anŭn Ñu pŏk pơtơngia gơñu, hăng kơ gơñu thâo hluh hră hiăp Adai. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Čih laih tui anai: Pô Kristô khŏm ăn kơ tơnap, hăng kơ hrơi tal klâo tơgŭ hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai. Hăng mơ̆ng anăn Ñu, amra pơhmư̆ brơi kơ djŏp čar kơwar bruă wơ̆t glaĭ kiăng kơ pap ƀuah tơlơi soh sat, pơphun mơ̆ng Yêrusalem. Gih jing pô ngă gơ̆ng kơ dŭm tơlơi anŭn. Bơni kơ Khua Yang Adai brơi kơ abih bang ƀing ta mŭt hrŏm amăng hơdip bơyan Paskha. Lu wơ̆t Yêsu Khua pơpŭ brơi kơ ƀing pô pơnah nao, samơ̆ gơñu ƀu gưt ôh. Hrơi Khua tal dua ta hmư̆ Yêsu Khua pơpŭ brơi kơ ƀing pơnah nao mơ̆n dua wơ̆t. Tal sa ƀu hmâo Thôma ôh, samơ̆ mơ̆ng tơlơi, mơ̆ng pô ñu, ñu ƀu gưt kơ adơi amai adơi ayŏng ruai laĭ brơi kơ ñu. Samơ̆ čơpăn hrơi tơdơi, Yêsu Khua rai dơ̆ng, mŭt hrŏm tŏm Thôma mơ̆n. Mơ̆ng tơlơi anŭn Thôma đaŏ gưt lơ̆m ƀuh Yêsu Khua. Hrơi anai, hrơi tal klâo bơyan Paskha. Hră hiăp Adai čih laih brơi kơ abih bang ƀing ta čơkă tŭ tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi hơ̆k mơak. Mơ̆ng tơlơi anai, yua kơ amăng hiăp Adai čih laih, yua ƀuh Yêsu Khua gơñu mơak, yua anŭn gơñu huang kơthuang. Yêsu Khua tơña brơi kơ ñu. Mơ̆ng tơlơi đaŏ gưt Yêsu Khua thâo hăng hluh brơi kơ ñu. Yêsu Khua brơi kơ gơñu ƀuh tơngan tơkai, Ñu laĭ: Anai tơngan Kâo, tơkai Kâo, Kâo pô laih. Rơwah Kâo hăng lăng bĕ, atâo hơgĕt hmâo asar tơblang kar hăng gih ƀuh Kâo hmâo anai. Tơnap tap anai kơ ta. Tŭ ta anai abih bang ƀing ta čơkă tŭ tơlơi bơng hiam mơ̆ng Ñu brơi kơ ta, mơ̆ng tơlơi hiăp. Čih laih brơi kơ abih bang ƀing ta đăm mơ̆ ta thâo ta hluh, ka yơh ka đưm dih, ƀing pơđar nao dŏ hrŏm hăng Yêsu Khua, mă bruă hơdip hrŏm, ƀơ̆ng huă hrŏm tŏm Yêsu Khua mơ̆n. Samơ̆ tŭ ta anai Yêsu Khua hơdip laih, pơpŭ brơi gơñu, gơñu ƀu gưt ôh. Tŭ ta anai, ta ƀơi gah ta, ta pơmĭn hiư̆m pă. Tŭ ta anai ta tui Yêsu Khua, mŭt hrŏm amăng khul jơnum mơyang mơak hơ, amăng bơyan Paskha. Ta mơak hăng Yêsu Khua mơ̆. Lơ̆m ta đaŏ gưt kơ Ñu hơdip lĕ mơ̆. Tŭ ta anai Ñu rai, đăm mơ̆ Ñu brơi kơ tơlơi ta đaŏ gưt, mŭt hrŏm amăng tơlơi anai, đăm mơ̆ ta čơkă tŭ tơlơi bơng hiam. Ka giŏng ôh, samơ̆ Yêsu Khua Ñu tơña brơi kơ ƀing pơđar nao dơ̆ng. Yua kơ Yêsu Khua ƀuh gơñu tui dŏ lăng hlin, Ñu tơña glaĭ brơi kơ gơñu: Ƀơi bơnai ƀing gih hmâo tơlơi hơgĕt ƀơ̆ng mơ̆? Gơñu pơyơr brơi kơ Ñu ha čơret akan pơhang Yêsu Khua ƀơ̆ng ƀơi anăp Ñu. Yua kơ Yêsu Khua kiăng kơ ƀing pơđar nao đaŏ gưt, đaŏ kơ Ñu yă dŏ čĕ hăng ƀơi amăng tơlơi hơdip ta pô mơ̆n, Yêsu Khua ƀơ̆ng mơ̆n. Ƀu yơh ƀơi gah amăng akŏ glô gơñu pơmĭn atâo rai. Gơñu ka gưt Yêsu Khua hơdip lĕ ôh. Tŭ ta anai, amăng tơ hrơi anai, khul jơnum mơyang brơi kơ abih bang ƀing ta thâo mŭt hrŏm mơ̆n. Đăm mơ̆ tŭm hiăp anai, Kâo laĭ laih kơ ƀing gih lơ̆m Kâo dŏ hăng ƀing gih, amra giŏng djŏp tơlơi čih laih ƀô̆ tơ hơnăn kơ Kâo amăng tơlơi phiăn Môsê hăng ƀing pô ba hiăp Adai, tŭm tơlơi hơri mơyang. Lơ̆m anŭn Yêsu Khua kiăng kơ abih bang ƀing ta hơdip tui hiăp Adai čih laih, đăm mơ̆ ta čơkă tŭ tơlơi bơng hiam Ñu brơi kơ ta. Lơ̆m ta dŏ hrŏm amăng tơlơi hiăp, amăng tơlơi đaŏ gưt, in kơnang mơ̆ng Ñu, ta čơkă tŭ Ñu pŏk brơi tơngia ƀing pơđar nao kiăng kơ gơñu thâo hluh hră hiăp Adai. Tŭ ta anai mŭt hrŏm amăng tơlơi anai mơ̆n, ta khŏm, ta triăng mŭt hrŏm iâu laĭ, ta triăng mŭt hrŏm hăng khul jơnum mơyang, đăm mơ̆ ta čơkă tŭ tơlơi bơng hiam. Pơư pơang kơ Yêsu Khua hơdip lĕ laih, brơi kơ abih bang ƀing ta hơdip tui hiăp Adai čih laih, abih bang ƀing ta pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Bơni kơ abih bang. Haleluya, haleluya.